Это большое интервью, и сегодня у нас в гостях Гри Мамиев. Гри дӕ бон хорз. Хорз бонтӕ дыл Шиаталан. На каждого из вас за весь период обучения потрачено 1 миллион 800 тысяч рублей. Зӕгъӕн, тагъд байдауджени стыр хӕст. Афтӕ куыддӕр мӕ фыдимӕ дебил хуыдта уый тыххӕй. Цы хуызы бахъуыды кодтой хӕусы рӕстӕг? Дӕхӕдӕг дӕр гуырдзиӕгтӕм дӕ Культурӕйы иу мӕ адӕмы иу кӕны мӕ цыдӕртӕ мӕ куыддӕртӕ мӕ дӕ уыцы культурӕйы кусджытӕ кӕмӕ дысты, иннӕ культурӕйы кусджытӕ куы сагътой, уӕд. Вы в 2009 году отсюда поехали 15 человек из Южной Осетии в один из самых престижных вузов России, это Щукинское училище. Чтобы понимать, там конкурс более 100 человек на место. Вас поехало, я еще раз повторюсь, 15 человек, и на каждого из вас за весь период обучения потрачено 1 миллион 800 тысяч рублей. Сколько из вас вернулось? Ӕртӕ ӕрцыдыстӕм, фӕлӕ нырджы дыууӕ кусӕм ӕрмӕстдӕр театры, ӕз мӕ Кокойты Нина. Хъыгагӕн, ӕндӕр не стӕм. Мӕ сӕмӕрсыд ёфтӕ. Кӕддӕр зӕгъдау сывдис уый кой уый кой дам ничи нӕ кӕны, фӕлӕ мӕ фӕнды ской кӕнын мӕн ӕмӕ сӕмӕй сомбон афтӕ мал ӕрцӕуа. Хицауады куыннӕ хъӕуа адӕм, ног ӕвзонг актертӕ ӕз афтӕ нымайын. Уӕдӕ чигӕн мӕнӕ халатны отношение кӕй фӕхонын чохӕм ӕрсӕм байдалмӕ. Нӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ нӕ бафӕндыди афтӕ ӕмбарын. Министрады нӕ бафӕнди, театры нӕ фӕнди сӕд кӕд нӕ сайын, уӕд Бибылты Сослан уыдис къухдариуӕггӕнӕг театры мӕ уый тынг домдта, тынг нӕ агитаци нӕ кодта сӕмӕй ӕрсӕм. Ӕз мӕ хъуыды кӕнын, мӕ авдӕй ныффыстам йӕ курдиаттӕ сӕмӕй нӕ театрмӕ айсой авдӕй. Ахуыр куы фӕуд кодтам, уӕд мӕ авд адӕймагӕн йӕ штаттӕ дӕр нӕ уыдис. Сӕмӕй ӕрсӕуой, мӕ кусой. Мӕн тыххӕй сфӕндӕр кӕнӕд мӕ курсӕгтӕ сӕ сӕрыл нӕ хӕссын, фӕлӕ ха, иуылдӕр кӕд нӕ дӕр авд адӕймаг хъуамӕ ӕрцыдаиккой, фӕлӕ сын бынӕттӕ нӕ уыдис. Бынӕттӕ та хъуамӕ радта хицауад. Ну, фыццагдӕр министрад. Мӕ ууыл нӕ батыхстысты, цӕмӕй актертӕн радтой бынӕттӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ журын, мӕ сӕ кӕй нӕ бафӕндис раст ссарын, зын нӕу. Уӕлдайдӕр та лимитӕй карвитайӕд йӕ нысан хӕуымӕн у, мӕнӕ лимит ӕрвитыс, мадам сӕмӕй фӕстӕмӕ ӕрцӕуй, хъӕуыс нӕ. Мӕнӕ дӕ ӕрвитӕм, сахуыр кӕн, мӕнӕ ме рцу. Мах сахуыр кодтам, 15 адӕймагӕй ӕртӕ режиссертӕ уыдис, фӕлӕ иннӕ 12 актер кӕд уынц, уыдон се рдӕг сырх дипломтыл фесты. Се рдӕг. Ӕвӕццӕгӕн, уый Жукинский институты историйы чгӕн никуыдӕр дис, ӕмӕ курсӕн йӕ тӕккӕ рдӕг фӕуый сырх дипломты. Ахӕм кадртӕ ауаз. Аса дӕ театрмӕ дӕ тынг кӕм хъӕуынц, уырдӕм ма ркӕн. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ у знаггад. Ды херынтӕккӕ журыс ома де мбӕлтты сӕрыл. Сӕмӕрсыд ёфтӕмӕ ды хомбоздзодтӕ дӕуӕн ссардтой бынат, мӕ иннӕтӕй никӕмӕн ссардтой бынат, ноджы баззадыстут мӕнӕ дыууӕ виртӕйӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ куы фӕндыдаид, уӕд баззадаиккой, нӕ? Уый дӕр джис, уый дӕр джис, куы сӕ тынг сӕ куы фӕндаид, уӕд ӕрцыдаиккой мӕ кӕйдӕр загъдау митинг дӕр сараз, голодувка дӕр сараз, лӕбур, бӕрц. Фӕлӕ ӕз афтӕ нымайын, мӕ ис мӕнӕ тӕрӕзтӕ. Мӕ зӕгъон фылдӕр кой, уӕд уый бынмӕ сӕуинӕ та уӕлӕмӕ. Мӕ сӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ курсӕгтӕн сӕ шоссе фӕндыди ӕмӕ хицауады шосс фӕндыди. Мӕ Ӕви нӕ фӕндыди, нӕ фӕндыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, министрады нӕ фӕндыди кӕсы, уый иннӕты нӕ фӕндыди ӕмбӕлттӕ. Мӕ уыдонӕн дӕр уыйас стыр ид нӕ уыдис, мӕ мӕн ӕрсой, фӕлӕ уый рамбылдта. Мах аскъуыдтач хъуамӕ министрады батыхстаид, цӕмӕй сӕ ӕркодтаид, цӕмӕй тыххӕй дӕр сӕ Уӕд мын ӕй бамбарын кӕ, министрады бынтон нӕ фӕндыди, цӕмӕй ахӕм актертӕ ахӕм Чъребайы уа. Ӕз ныртӕккӕ дзурын мӕ хъуыдытӕ. Уымӕ дӕумӕ гӕсгӕ сӕм ӕрцыди Гӕххӕттыл мын ӕй ничи радта, мӕнӕ мӕн нӕ фӕнды. Фӕлӕ уымӕн мӕ ӕз ректоримӕ дӕр ныхас кодтон, Князевимӕ. Щукайы ректоримӕ. Щукайы ректоримӕ. Мӕ хомӕ министрад, уымӕ мидӕгӕй дзурын, яп, мӕ мын афтӕ ничи нӕ зӕгъы, не сидӕртӕ мысын. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ сӕм ӕрцыди. Адӕмы афтӕ сӕм ӕрфӕндыди, кӕд министрады куы кӕнӕм, уӕд министрад дӕр ӕргомӕй зӕгъӕм, афтӕ сӕм ӕрцыдис, ӕмӕ сӕ не рфӕндыдис, ӕмӕ уыцы адӕм, уыцы актертӕ кӕдон сахуыр кодтой дзӕбӕх, мӕ хордӕм ӕрцӕуыс ӕмӕ. Ӕз афтӕ ӕмбарын, мӕ сомбоныл нӕ хъуыды кодтой. Сомбоныл нӕ хъуыды кодтой, ӕрмӕст абоны бонӕй хъуыды кодтой. Ӕз абон уыцы проблематӕй иуварсгонд мӕхи акӕнон, мӕ ма тыхсон. Ӕрцыдысты мӕ, не рцыдысты. Мӕнӕ халат носта, ӕви нӕ? Не рцыдысты мӕ, не рцыдысты. Йӕхи нӕ батыхсын кодта. Равнодушно йӕхи равдыста адӕймаг. Мӕ сомбоныл куы хъуыды кӕнӕд, то сӕ хъом ӕркодтаис. Мӕ цӕмӕй абон нӕм театры ис, ӕвзонг актертӕм йе фӕзындис, фӕлӕ фондз ӕхсӕз азы мидӕг мах мӕ йе дӕр тыхсӕм, йе дӕр тыхсӕм, цӕмӕй нӕм уа ӕвзонг актертӕ. Мӕ мӕнӕ мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ сомбоныл нӕ хъуыды кодтой. Цӕмӕй гыццыл батыхсой мӕнӕ сомбон, театрӕн йӕ сомбон ӕвзонг актертӕй нӕхъӕн труппа, уӕй 15 адӕймаг нӕхъӕн труппа. Ӕвзонг адӕмы рольтӕ чи хъазы? Шиппур азтӕ кӕлсӕ ахӕмтӕ зӕгъӕм, или фӕнджы азтӕ кӕлсӕ ахӕмтӕ хъазынч. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ уи рӕсугъд адӕймаг куы рбасагъ. Нӕу рӕсугъд, нӕу рӕсугъд, мӕ усы хистӕр кор актертӕ кӕдон уыдон дӕр тынг нӕ фӕнды. Уыдон дӕр фӕнды, ууыл ма хъуыды кодтон зӕнычгӕн цъус ис ахӕм организацитӕ кӕм фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд сӕм фӕзына ӕмӕ фӕсивӕд размӕлой. Уый у фыццаг организаци у театр, йӕ актертӕ кӕдоны фӕнды, цӕмӕй нӕма ӕвзонг фӕлтӕр. Ӕвзонг фӕлтӕр нӕма уый диссаг у, нӕ, гӕнӕн ма зӕгъой, цӕмӕн нӕ хъӕуы ӕвзонг фӕлтӕр, конкуренци, куыддӕртӕ, ӕздӕртӕ нӕ, фӕлӕ иууылдӕр иузӕрд кӕнынц хъӕуы нӕ ӕвзонг актертӕ. Уӕд мын ӕй бамбарын кӕ, ерын тӕккофтӕ зырдтой мӕджы бынӕттӕ нӕ уыдис, фӕлӕ ерын та журыс ӕвзонг актертӕ, хъанчмӕджы кӕд бынӕттӕ нӕ куыд ӕрбосой уыцы ӕвзонг актертӕ. Лимит куы рвитынч, уыдис ахӕм ныхас, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр мӕ лимит куы рвитой, уӕд хъуамӕ афтӕ ма рвитой, мӕ мӕнӕ ӕз лимит арвыстон, мӕ отчет сарӕзтой, мӕнӕ шас лимит, шас сывӕллон арвыстон лимиты. Фӕлӕ хъуамӕ уа ӕз ӕй опытмӕ гӕсгӕ журын. Хъуамӕ афтӕ, мӕнӕ 15 адӕймаг ӕрвитын. Уӕд уыцы 15 адӕймагӕн мӕнӕ сӕ абон арвыстон, мӕ абон йӕ сӕ ӕстадтӕ, хъуамӕ уый сӕттӕ. Мӕ сӕ хъӕуы дыккаг курсӕй сывӕрӕн ус стъатты, сывӕр сӕ. Уымӕ кӕд ус стъаттӕй цы, мӕ сомбон доктортӕ сты, уӕд ма сын ӕххуыс дӕр бакӕнджынӕ. Студенттӕн алхатт дӕр ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Мӕ ма йӕ зонджысты бӕтгӕ сӕ бакӕнджынӕ. Дӕ бӕстӕимӕ сӕ сбочнӕ, театримӕ сӕ сбӕтджынӕ рагашау. Мӕ уыдон усы баст кӕсы, усы таг кӕсы, уый зынтӕй дӕр фехалджысты. Махӕн та сыппороз уый нӕ уыди. Сыппорозы махӕн мах лӕгуыдыстӕм. Раст зӕгъгӕ, уыдис ма ӕрмӕстдӕр Сосланы, Бибылты Сослан, уый ма уагъта усы таг. Ома уый мӕ ныхас кодта? Уый мӕ ныхас кодта, немӕ разырдта нӕм телефоны, куыд ӕстут, сыстут, ӕрсыдис-иу нӕм уырдӕм, йӕхӕдӕг-иу нӕм ӕрсыдис. Лекци, лекци дӕр нӕ, фӕлӕ немӕ тынг ныхас кодта. Мӕнӕ тынг ӕмбарын кодта. Мӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕтӕ срозӕнгард сты, цӕмӕй мӕнӕ ныччӕуой мӕ дӕ Ирыстонмӕ ныччой, дӕ Фыдыбӕстӕмӕ ныччой мӕ кусай. Фӕлӕ усы таги оскъуыди. Стӕй систой, мад бынтон оскъуыди. Мӕнӕ усы таг чи раиваза, радӕтта, усы бӕттӕн уый нал уыди. Мӕ сывӕллӕттӕ сахуссынц. Сывӕллон адӕймагӕн искуы афтӕ у, мӕ хуыздӕр ын кӕм у, уый агуры. Мӕ уӕлдайдӕр та усы эд куы ӕмбарай, мӕ нӕ хъӕуыс. Уӕд, уӕд дысы саразынӕ. Ды фӕсмон кӕныс, кӕй ссыдтӕ у? Нӕ. Иу мисхал дӕр нӕ. Дыккаг курс, ӕртыккаг курсы мӕн уыдис хъуыдытӕ ӕрлӕууын Мӕскуыйы. Уыдис мӕн антепризный театртӕм дӕр мӕ хуыдтой, армянский театрӕй дӕр мӕм ӕрбацыдысты диссаг, армянский театрӕй дӕр нӕм. Ӕндӕр куыст дӕр ма мын фӕзындис цъус, уый дӕр аивадмӕ хауы, фӕлӕ ӕндӕр куыст уыдис мын. Мӕн ӕрлӕууынмӕ взонг лӕппу уӕвгӕ, цыдӕр мӕ гӕбӕрӕхсо кусой, мӕ дарддӕр та сомбон йӕхи равдыстаид, фӕлӕ фӕлӕ мӕ фӕсмон нӕ кӕнын, нӕ ницы хуызы. Ӕрмӕст куысты дӕр нӕ, ӕрмӕст адӕймаг йӕ кӕртмӕ куы рахизы, мӕ салам дӕр куы зӕгъы йӕ сыхӕгтӕн, ӕрмӕст мын рохӕстӕ. Райсом раджы дӕр хур куыд скӕса, ме ӕмбарыс, мӕ хӕсы хур тынгдӕр ӕндавы. Уымӕн мӕ иу хур у, фӕлӕ Де мкурсӕгтыл не ндӕвта? Зӕгъдау бӕсты нӕ журджынӕн, нӕ жуап кӕнджынӕн куыд сыл ӕндӕвта, ӕндӕвтаид сыл. Фӕлӕ кӕд абон куы кӕнӕм, ӕз журын мӕ усы хур, мӕн усы хур дӕр мӕ иста. Мӕ мӕнӕ мӕ райсом раджы ам куыд райхъалай мӕ йӕ зоныс, мӕ алкуыдӕм дӕр дӕ бон у ацӕуын. Нӕ байрӕджы кӕнджынӕн никуыдӕм, алчидӕр дӕ бон у саразын усы бонмӕ. Дӕ сыхӕгтӕ, де мбӕлттӕ мӕстӕй дӕ уарзон куыст кӕсы дын ис. Мӕ иннӕ ӕрдгӕй та аивады адӕймаг кӕсы фӕнды цыдӕр саразын, уымӕн Хуссар Ирыстон у нӕ хуымбыдыр, не вспаханное поле. Кӕм хъӕуы схуым кӕнын, байтон ма дын тыллӕг ӕрхӕссӕн ис, ахӕм зӕххытӕ, ома аивады зӕххытӕ сты афтид. Мӕ сӕ хъӕуы байтауын, ӕрмӕст дӕм хъуамӕ усы фӕнда дӕ хъуамӕ цӕмӕй байтой ма тыллӕг ӕркӕной. Мӕ уымӕ гӕсгӕ аивады кусӕгӕн хуыздӕр у ам саразын. Дӕумӕ гӕсгӕ, дӕ къус чи уыдис, уыдон херынтӕккӕ Ирыстонӕн фесӕфтысты, ома куыд актертовтӕ. Куыд адӕм нӕ фесӕфтысты ныхасдарджынӕй, фӕлӕ куыд актертӕ. Нӕ, нӕ фесӕфтысты. Куыд зоныс, Ирыстонӕн нӕ фесӕфтысты. Куыд актертӕ? Нӕ, иу хъуыддаг зӕгъынӕн Пӕрӕстаты Вова кӕсы дзӕбӕх фидар актер у, мӕ курсаг. Уый иу аз, куы фестӕм ахуырад иу аз, дыууӕ азы фӕстӕ, ӕрцыдис мӕ ныффыста курдиат, цӕмӕй театрмӕ айсой. Фараст мӕй фӕцис йӕ курдиатам, мӕ нӕ райстой. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕннӕ? Нӕ джодистат. Нӕ джодистат. Иннӕ режиссер Казбек Джелытӕй, Джелиев. Уый дӕр дӕм ахуыр кодта? Ушаз ныффыста заявлени, цӕмӕй йӕ ныхӕстӕ афтӕ сты, ома мӕнӕ мӕ Ирыстон, уый Цӕгат Ирыстойнаг у. Фӕлӕ дӕр йӕ хъуыды аппаринаг нӕу, мӕ загъта афтӕ, ома мӕн Хуссар Ирыстон ахӕм адӕймагмӕ сарӕзта, ӕмбарын чӕй алчидӕр. Мӕ сын Хуссар Ирыстон чи сарӕзта. Мӕ дам мӕ фӕнды, цӕмӕй дам ныччудмӕ спектакль сывӕрон. Ӕхсӕз аз ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, нӕ уай ӕхсӕз азы мидӕгӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ хонынц, фӕлӕ ныр фезмӕлдис уыцы хъуыддагмӕ, мӕнӕ хъуамӕ ног аз, дыууынӕм азы январ-февралы хъуамӕ байдаа кусын ӕрцыдис, базырдтам, худсоветимӕ базырдта, цӕмӕй байдаа ӕвӕрын спектакль. Уым аджы сӕхирдгӕй уый фӕцыдӕр уыдис, цӕмӕй ӕрсоймӕ кусын. Нӕ сӕппарын ӕддӕмӕ, хатыр мын бакӕнӕд мӕ курсӕгтӕ, нӕ сӕппарын ӕддӕмӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕз журналтӕ ӕмӕ мӕ курсӕгтӕ хъуамӕ сӕ ӕркодтаиккой. Уӕлдайдӕр та сӕрӕй уымӕ. Нӕ театр ныффӕтыхджындӕр кодтаиккой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ. Мах ӕртӕ спектакль уыдис. Ромео и Джульетта, Тиль ӕмӕ Чеховы Тынг аив, тынг аив. Дыууӕ суткӕйы. Медведьмӕ предложение. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон ӕртӕ спектакль труппӕмӕ ӕрбахастаиккой. Ӕртӕ спектакль кӕд уын сӕвӕрдтой дзӕбӕх режиссертӕ. Абхазы лимитӕй чи сӕвы Уырысмӕ, уыдонӕн кӕнын чофтӕ. Сӕ хӕзар сын нозын кӕнын бойдон залугы, мӕ выпускник куы вӕй уже мӕ куы нал сӕм бойдо, уӕд ын йӕ хӕзар ауӕй кӕнын бойдонч. Мӕ йыл шы бохор скодтой ушы выпускникыл, уый фӕстӕмӕ подчаходӕн раттын бойдонч ушы хсо. Дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстоны афтӕ хъӕуы бакӕнын? Хъӕуы, уымӕн мӕ Ирыстонӕй хъуамӕ мачи ма пайда кӕна. Мӕ мӕ уый рост нӕ кӕсы мӕ иумиагӕй жургӕ, ӕрмӕст мӕ курсы нӕ, мӕ уый рост нӕ кӕсы мӕ иуӕй сын хъуамӕ бынат уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ дӕр усы схема кӕсы, усы процедура уый хъуамӕ уа ӕрвитын дӕ ахуырмӕ, мӕнӕ дын ӕхца фидын, мӕ дӕ хъуамӕ усы ӕхца бакусай. Мӕ махсӕмӕ дӕр гӕсгӕ афтӕ Ӕнхъӕлстӕ мӕнӕн хишод хъум олшыдӕр фидо, олшыдӕр хъумӕн хӕжӕртӕ дӕтто, хъумӕн нохор орозо, маҳо ма машина фехӕлдиад мӕнӕ хъумӕ хишод сорозо, удисо хӕм хабар дӕр ма кӕмӕндӕр йӕ хъармдуно хишанимӕ куырдта хишодӕй сороз мынӕй. Борзӕг гыццыл адӕймаг хъумӕ йӕхӕг дӕр змӕла, мӕ хъумӕ адӕймаг йӕхӕдӕг ӕмбара. Фӕлӕ ма хишод мын саразы, мӕ ӕз та хъумӕ саразон, уышы хишауад. Уома Дӕ бӕстӕйӕн. Бӕстӕйӕн. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕс, уымӕн та ӕз шы саразджынӕн. Мах ӕнхъӕлзаустӕм астӕккӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмстӕ ӕнхъӕлзаутӕ сӕ хонынц. Ома иждивенецтӕ. Аразамӕ, аразамӕ, араза мӕнӕн. Алшеппӕт дӕр, фӕлӕ ӕз хъуамӕ ма саразон. Ӕз хъуамӕ мӕ куыстмӕ бацӕуон, мӕ къофе куы баназон, уӕддӕр мӕ хъуамӕ мӕ мызд бафидой. Фӕлӕ уый не мбарынц, мӕ дын мызд уымӕн фидынц, цӕмӕй ды бакусай, мӕ ды усы куысты исты тыллӕг ӕрхӕссай. Афтӕ нӕй, мӕнӕ басыдтӕн, мӕ къамера сӕвӕрдтон, мӕ сӕттӕ дӕн. Мӕ иуырдыгӕй паддзахад дӕр хӕуыл хъуамӕ жура, цӕмӕй чи ацыдис ахуыр кӕнынмӕ Уырысмӕ, уыдонӕн фӕстӕмӕ бынӕттӕ радтой. Президент йӕхӕдӕг зыдта, ныхас чи уыдис, уымӕ мӕнӕ куы рвитӕм, уӕд ӕй хъуамӕ зонӕм. Ам мӕ хъӕуы инженер, строитель, МЧС-ы кусӕг, дохтыр, алыхуызон. Мӕ мӕ хъӕуы, мӕ мӕм ис штат. Штат мӕм куы нӕ уа, уӕд та мӕ сӕм ӕрвитӕм. В 2014 году журнал «Цхинвал Magazine» проводил конкурс «Человек года» по номинациям. В том числе там был актер года. Актером года, по мнению интернет-пользователей, стал ты. Но буквально за пару часов до объявления результатов торжественного, это было, по-моему, в Чермене, эту номинацию почему-то убрали. Почему? Ты помнишь это? Куыннӕ хъуыды кӕнын, Знауыры хъӕздыстӕм, бонӕй хъӕздыстӕм, сагъатвӕстӕ хъуымӕ эдмӕ босӕм, Черменмӕ мӕ разырдтой, уыдон малар босӕд, сӕмӕн нӕ куыд, фӕлӕ мӕхо. Нырмодарӕй нӕ зоныс. Нырмодарӕй нӕ зонын мӕ. Сӕмӕн алкӕмӕн дӕр сӕ радтой, иннӕтӕ уыдысты певицатӕ, певецтӕ, алыхуызон номинаци дӕр уыдис, фӕлӕ мах номинаци айстой, фӕлӕ Мӕхо, tudottam бафӕрсут. Алыхуызон ныхӕстӕ ссыдис, уымӕн ӕмӕ министрӕй айсын кодта, уый айсын кодта, министр афтӕ ничи уыдтӕн. Дӕхӕдӕг дӕр ивӕд бирӕ зӕрдтай, ома сыдӕр Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн уыцы номинаци сӕлдӕр журӕг ахӕмӕй нӕ уыдис, фӕлӕ уый размӕ загътой, уымӕ рамбылдтай. Стӕй адӕймаг куыддӕр сӕттӕ кодта мӕ базыдта мӕ виппайды нӕ нӕ. Тынг мӕсты уыдтӕ? Тынг мӕсты уыдтӕн. Фӕлӕ йын куыддӕр мӕ худӕг дӕр кӕсы, уыцы газет. Кӕд адӕм радтой, уӕд ӕй значит адӕм радтой. Гьер мӕм уыцы статуэткӕ куы ӕрбахаудаид, уӕд уымӕй ницы нӕ фӕивтаид. Адӕм ӕй загътой, уӕддӕр. Нӕ? Ой. Фыццаг курсы ды дохуыр ныууагътай, мӕ фӕстӕмӕ ссыдтӕ, сӕй тыххӕй. Цы уыдис? Ӕз афтӕ ӕмбарын. Фыццаг дӕр мыл ссыдис фунджмӕ ссӕдз. Мӕ мыхуыргӕнӕг мын зыдта профессор Елена Александровна Князевӕн йӕ бинойнаг, тынг зӕнджын сылгоймаг. Мӕ уыимӕ ныхас кодтой, мӕ мын афтӕ здом дӕ тынг дзӕбӕх ӕмбарын. Фӕстӕмӕ куы ныздӕхтӕн. Стӕй фӕстӕмӕ ныздӕхтӕ? Ныздӕхтӕн, иу мӕйы фӕстӕ мӕм стӕй афтӕ зыдта, уымӕ, дам, афтӕ скъола куы фӕвӕййынц, уӕд ды нырма дӕ усы хабӕртты. Мӕ скъолайӕ ӕвиппайды куы бахизынц институтмӕ, уӕд сын ӕнцон у. Фӕлӕ уымӕ ды дӕргъвӕтин рӕстӕджы нал ахуыр кодтай. Мӕ адӕймаг, дам, усы ахуырӕй рахиз, мӕ нал фӕфӕнды ахуыр кӕнын. Кӕддӕр загъдау, фунджмӕ ссӕдз ну, сдӕр куыстӕ мын уыдис, змӕлыдтӕн куыддӕр, гыццыл рахастӕн усы сывӕллоны карӕй афтӕ зӕгъон, ӕмӕ фӕстӕмӕ ныххызтӕн ахуырмӕ. Мӕ мын тынг зын уыди. Куыд росыдтӕ, ай ма рожур, куыд уыди? Мӕнӕ систун ма росыдтӕн. Мӕскуыйӕ. Гъофтӕ. Загътун сын шӕугӕ кӕнын. Нол мӕ фӕнды ахуыр кӕнын. Нол мӕ фӕнды ахуыр кӕнын. Фарстой мӕ шы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕнттӕ сын агуырдтон. Мӕ дӕхи мидӕг та шы уыди? Нӕ мӕ фӕндыди. Вот мӕнӕ нӕ мӕ фӕндыдис Мӕскуыйы уын. Не зонын. Нӕ мӕджы фӕндыди. Ахуыр ӕфсон дӕр нӕ. Мӕнӕ ныччыдтӕн мӕ куыддӕр рохӕстӕ ӕндӕр кӕсӕй дӕр. Мӕ випподы гӕн мӕн уыдис мӕхи ӕндӕр ӕз ахуырмӕ нӕ сыдтӕн. Алло, нӕ сыдтӕн. Тамерлан, Дзуццаты Тамерлан мӕ ӕртӕмӕй ашу ахуыр кӕнын, ахуыр кӕнын. Семӕ мӕ ӕрвитыс, мӕнӕ нӕ мӕ хъӕуы зӕгъӕн. Щукинскиймӕ дам, ашу тасау зӕгъӕн. Мӕнӕ дам, охӕм, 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 мӕ дам, Никуы фехъуыстон, нӕ мӕ хъӕуы. Фыццагдӕр Тамерланӕн бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй мӕ семӕ ма ӕрвыста, ерын дӕр ӕй не мбарын. Мӕ йе мбал нӕ уыдтӕн, йӕ хиу нӕ дӕн, вахс адӕймагӕн нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕ ӕрвыста мӕ. Ин афтӕ зӕгъун, уымӕ мӕнӕ количествойы тыххӕй, фӕлӕ уыдис. Мӕнӕ абон ма мӕм куы фӕжурид сом экзамен, уымӕ та мӕм абон изӕры журы, башу сом, ӕз дам алцыдӕр базыдтон, ӕд министр. Ӕз дам алцыдӕр базыдтон. Культурӕйы министр. Дам, ма кӕд, дам, просто башумӕ дам, дам зӕхх. Хорз ха, miért худӕг зонот itt ödöztem, куыддӕртӕ мӕ концерт еттӕ дизайн бастан ez der. Amgyos der szvelletén a duzen csiszt. Кай мохо шетака. Торбакуттун умбаден чуресершидестена Дубровская, Совская, Решенко, урдги, ამჯერებად урдгершидестена სუმბუნე ახორგანჯთა ხუდრუქთა Овчинников პროფესორთა მადისაკ ბოხასთან ზაღან გრიგორი მანიევ მადამ и Zanam manum ikvifeste. No Хабар бомбарсу босойттома. Випподгаш der tochocher kutun vippodgan kostoesti shdarsorjta kofka kutun kofenzun vippodgan bosnema bunnaudi rossaki sokhorkan ما наизусть шамай махиқоди рожур ма тексти ма боштан за ма бунуза не офтар рожур ма дом на шефаул ма уже дискусто базарт борзай ма كنا مقوم يسوي فلا مظامي ما شدر خزنا دي مكسز مالن بايدا مثلا تاخ تاخ ما بosnia жур ма бохстан ма на ادم مثلا ما مخين خسته باید تو жур هنا ما гезе голонт лудауд is vetchigan юда Я бомбарста. На аз бия бомбарста ма назунن махиқоди ма бун рожур ма нофта Радзурай, радзур хадон наятдар назунц ирона радзурай ахаб. Он сейчас расскажет, расскажет, радзурай. Людомновта. Маздаре махиқоди ау манаштар босния жур ме махиқоди рожертун. Нафта ме бохоттен борсе. Ма конечтан випподган дискуттар ошеттан маджип дис дуамин. مسكو ماشتن مجيب منن نن قلجو ديزو دتل نقد كوتم نتشتن مكتر فست مروز دختن فست مرشتن فست ما انسامبل ما کاف ما باشتن Simde kofettan. Simde kofettan, فست ما باشتن کاستوم تم نخواین باید توی ایومی ما شپرم ноябры уыдис омыдис фӕсивӕд ӕрцыдис кӕсӕймоджын ӕрцыдис тынг бирӕ фӕсивӕдмӕ нӕ фӕзотыдис концерт. Мӕ нӕ уӕды президент Кокойты Эдуард лӕууыдис мӕ йӕ зыдта ахуыр кӕнынмӕ кастӕн. Мӕ джысто мӕхи мбӕхст уыдзӕн, ӕмӕ мӕ куы фенад мшхъомӕ зӕгъуымӕ. Офтӕ азылдтӕн, азылдтӕн, мадӕмы хсӕнтӕ зӕн иуырдӕм ахызтӕн. Охрана лӕппутӕй мӕм руин алчидӕр ӕй зоны. Ӕрбашыдис мӕ дам хистӕр уыдзӕн кӕми. Стӕй мӕхи мбӕхст. Уӕлӕ дам акасты мӕ фӕстӕ. Ну, фалдӕр. Ам шороз. Нишы концерт мӕ дам рашидта. Жай концерт ротах ботах кӕны концерт. Уым зӕгъын офт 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 азан куыддӕр сумдом мӕм схиз. Дыккаг бон ӕм схызтӕн уыдис шыппӕрӕм. Хъуыды кӕнын он хаста кодтам ӕмӕ хъӕуы ахуыр кӕнын куыддӕртӕ, сыдӕртӕ. Мӕ Субботы райсом раджы ашыдтӕн, изӕры поездыл сбадтӕн мӕ фӕстӕмӕ ныччыдтӕн. Ам дзуццат Тамерланӕн загътон, зӕгъын, фӕстӕмӕ мын писмо арвит фӕсӕвӕд. Ныччыдтӕн мӕ фӕстӕмӕ махуыр сыдис. Зӕгъӕм дын ерын журынч, театры дын дӕттӕм роль, кӕсы дӕ фӕндыдис ахъазын. Ӕмӕ дын кинойы дӕр афтӕ журынч, чысыл равзарис. Кӕд мын театралты лудӕттой ерын нӕ иу 10 азы фӕстӕ, уӕд уыцы ролы тыххӕй сӕмӕй фӕндӕр соткос кӕнин. Нӕ мӕ хъӕуид, фӕлӕ ерын та кино уӕддӕр равзарин. Уымӕ мӕ винчун дӕр уымӕ ӕхсадӕр фылдӕр и. Аивады хоххӕлӕттӕ, фӕлӕ ӕртоз умуны дӕр акуыстай бирӕ, бирӕ нӕ зоны мӕ. Куыд ӕй хъуыды кӕныс умуны куыст? О, мӕнӕн тынг, мӕнӕн мӕ сорды тынг стыр бынат баззад. Утхӕнӕй мӕ умунӕй ӕппӕлын хъӕуы. Утхӕнӕй, фӕлӕ сӕгӕй дӕр ӕз умуны тынг стыр опыт райстон, сорды опыт. Умун куыд фӕнды адӕм ма журийӕт дӕр умунӕн йӕ идеология кӕси. Герсонич сын сӕ фыццаг хистӕр чи уыди Герсонич, уый сын сӕ идеология нывӕрдта сӕ сӕрмӕ хсӕн. Ныр дӕр сӕм ис уыцы идеология. Видиссаг у. Ӕмбӕлттӕ дынджы баззад ерын. Уӕдӕ, уӕдӕ кӕй зӕгъын, мӕнӕн дӕр офтӕ цыдӕр цыдӕр уымӕ мӕм тынг ӕз бостӕн 2004 азы. Йӕ куыддӕр ӕфсод фӕдӕны офтӕ виппойды бостӕн, уымӕ мӕм тынг мӕ фӕндыдис, уымӕ бостӕн. Мӕ виппойды бостӕн ӕфсодмӕ. Ӕфсады фӕстӕ уымонмӕ сыппӕрӕм азы, куыд ӕй зонӕм, офтӕ ус змӕстӕ уыдысты, йын сӕ кӕддӕр загъдау никуы сӕ журын бойдон. Ма интервьютӕ дӕр гыццыл сложура. Сӕ нӕ журын бойдон, уымӕн мӕ кӕддӕр загъдау мӕнӕн уымон уыдис бынат кӕсы мидӕг. Вӕдджыгӕн афтӕ зӕгъун мӕ мӕ усы змӕсты рӕстӕджы мӕ кӕм ӕххӕст кодтон мӕ хӕс афтӕ зӕгъун. Уымӕ мын нӕ уыди мӕ мӕнӕ шыдӕр уӕлдай шыдӕр сарӕзтон. Уымӕ мӕм сымбӕлди, афтӕ мӕм кӕсы, шымӕ мӕмбӕлди уый арӕзтон. Мӕ адӕймагмӕ та сымбӕлы, уый кой нӕ кӕнын байдал. Афтӕ мӕ мӕнӕджы мӕхи буз кӕнон ӕндӕр усы Дыууӕ мин сыппӕрӕм азы хабӕртты кой ма мын ракӕ гуырдзиӕгтӕ куы ӕрбацыдысты ардӕм Ирыстонмӕ. 40 мӕй алы куыстуат дӕр уымӕ мӕнӕ ӕфсӕддонтӕ чи уыдысты, стаумонӕттӕ, мӕумонӕй 40 мӕй мах лӕудыстӕм, акъоппыты уыдыстӕм, акъоппыты сардыстӕм. Уым мӕнӕ афтӕ сӕгӕй дӕр мӕ усы акъоппы дӕр куы лӕудыстӕм, уӕддӕр формально лӕуд нӕ кодтам. Мӕнӕ сӕгӕй дӕр лӕууыдыстӕм, настрожей куыд фӕвӕййы, афтӕ. Мӕхи кой нӕ кӕн, уымоны кой кӕн, иумиагӕй нӕ. Уӕдчы иумиагӕй иуылдӕр структурӕтӕн иу идеология уыдис. Уыди, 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 уыдис мӕн афтӕ акъопп, нӕ, мӕнӕ зӕгъӕм Гафезы иу лӕууыдыстӕм. Акъопп дӕргъӕй-дӕргъмӕ нӕ, сау, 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 саумӕ. Ашы хай у ОМОН-ы хай, ашы хай, зӕгъӕм, ӕндӕр ополченецты, ну, хайгай уыдысты, спецназ, ну, иуылдӕр лӕудысты, иуылдӕр лӕудысты. Мӕнӕ ай у нӕ хай, мӕджы лӕууӕм. Уӕлӕ къусрейты рдыгӕй дӕр лӕудыстӕм. Уыдис ахӕм бирӕ къӕвдаджын сӕрд уыдис. Къӕвда уары, уары, уары. Мӕн дыл кӕм бомбӕхсой, уый нӕй. Мӕ уормӕл нӕ хоныс. Ӕмӕ кӕмдӕр спъирт ссардтам, спъирт. Уымӕн мӕ тынг озолыди мӕйту. Уон нозгӕнӕн ничи кодта, афтӕ чи фенхъӕлдта, мӕнӕ нуӕзтон, фӕлӕ иуылдӕр спортсментӕ уыдысты, иууылдӕр. Мӕнӕ сӕмӕй схъормӕ уымӕн Кучмӕсты воли Джобуйтӕ, Юройтӕ, ну, мӕн афтӕ Русланитӕ, ну, Нарутой чи уыдысты, Газотти, Мусулу, Тамаз мӕгуыр стӕмазы Нарутни, Навзудни уыдис, мӕ стӕмазы фӕхъуыдис хӕсты рӕстӕг. Рухсагат. Рухсагат. Мӕ уым спъирт ссардтам. Мӕ спъирт банызта, уымӕ мӕ афтӕ уазалджы уыдис ӕмӕ мӕн афтӕ Цӕлзӕгъӕны схъормӕ, мӕсӕй хъормӕ сӕсидӕр. Уыдис уыцы рӕстӕг дӕр уыдис. Уже куысты сӕрды мидӕг афтӕ баззади, куыд обидӕй афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ӕртоз зодтӕн. Ӕртоз. Ӕз мӕ сордӕй нойсынӕн ницы хуызы, уымӕн мӕ мӕн радта сорды. Алчидӕр джы бавзӕрстон мӕ иуырдыгӕй та мӕнӕ мӕ къухмӕ мигӕнӕн кӕй райстон, мӕ кӕй лӕууыдтӕн, идӕнӕй нӕ журы мӕнӕ хиппӕлдӕн. Афтӕ мын мӕхицӕн эдис мӕхи уымӕй сабыр кӕнын мӕ кӕд мын стӕм азы нӕ бантыстис уышы мигӕнӕн райсынадӕй сыппӕрӕм азы уӕддӕр лӕууыдтӕн мӕ гыццыл мӕ хӕсӕддӕр сыххӕст кодтон афтӕ зӕгъон. Стӕм азы дӕ бинонтыл ссыди стыр зындзинӕдтӕ. Фӕхъуыдис дӕ фыд. Дӕхӕдӕг дӕр гуырдзиӕгтӕм дӕ пълины. Цы хуызы бахъуыды кодтой хӕусы рӕстӕг? Ниналон Худӕттӕм ӕз ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Зӕгъджынӕнӕй, стӕй дӕ кӕд фӕндыдӕй ныууос, кӕд фӕндой. Фӕлӕ дыууӕ къуырийы размӕ нырма цъус сабырдӕр уыди. Афтӕ мӕм фыдимӕ уыдтӕн, мӕ фыд мӕ ме фсымӕримӕ тохно кӕнӕм аздыстӕм быдыртӕм. Сӕрд ӕрсыдтӕ? Сӕрды. Охырӕй Нӕ, уый охыры фӕстӕ уыдис. Охыры фӕстӕ. Охыры размӕ мах девятый ащыдыстӕм. Девятый ащыдыстӕм охыр. Тохно кодтам стӕрхуызон адӕм уфтӕ хъуыдыты куыддӕр уазӕгъӕлин Борысӕймӕ. Не зонын сӕвдион. Фӕлӕ, зӕгъӕн, тагъд байдауджени сӕ стыр хӕст. Афтӕ куыддӕр мӕ фыдимӕ дебил хуыдтой тыххӕй. Мӕ зӕгъӕн, мӕ фыд зӕгъын омӕлджини. Сезӕн плены дӕр бахауджыстӕм, мӕ нӕ хӕжор дӕр ныппырхуджи. Мӕ се стыр хӕст. Афтӕ хотыдта? Ими мӕнӕ хот кӕнӕ мӕн афтӕ хъуыдытӕ кодтон. Куыд мӕнӕ дӕ сӕры сценари аразай, афтӕ уыди. Мӕн афтӕ куы сбадай, дӕ алӕвӕрдыл хъуыды кӕныс, куыд хъуамӕ уа, мӕ мӕнӕ афтӕ рсыдисӕн Борысы. Инӕ нӕ дзы афтӕ уыди. Мӕ мамӕ мӕ фыд дӕр бождимӕ мӕ сӕр ныкъӕрч кодта, дӕ шытытон кодтой, хъуыдыты амоныгъуылд. Не зон, одӕммӕ куыд бамбарыс, фӕлӕ ӕмбарыс ӕмӕ стӕй ас хабӕрттӕ байдыдтой. Байдыдтой. Астамосы хабӕрттӕ. О, байдыдтой. Кӕд дын зын у адыл мосжопка, фӕлӕ. Зын шуйзын, зырмӕстӕр мӕнӕм ӕфӕдин, хӕжор дӕр сорысты фӕстӕ, пленӕй дӕр рошыдыстӕм, фӕлӕ ӕмбарыс Пленӕн сӕзӕрдтой. Сӕзӕрдтой, допростӕ кодтой, сӕзӕрдтой, зӕрдтой мӕнӕн тагъд уӕ хӕжӕрттӕ сараздзыстӕм, тыхсгӕ ма кӕнут. Европӕмӕ кӕнӕм. Зӕ мӕ фыд дӕр мын Европӕмӕ хъуамӕ кӕнут. Ма дӕ фыд дӕр марды Борс афтӕ ма куыд ойт мӕ взонг дӕр уыдис мӕ. Фыццагӕй куыд райдыдта? Мӕ фыд уыцы бон йӕхи ныннадта уый размӕ бонты Панама дардта, Панама скодта ӕлӕ йӕ ног хӕдон скодта ӕлӕ ма афтӕмӕй райсомӕй мӕ михъхъӕл ничи нӕ уыдис, мӕ мӕн ахӕм стӕр байдауджын. Мӕ райсом рахызтис дыууӕрдӕм кодта биржа Цъунарум центр кӕсы, биржа ахонӕм. Биржамӕ йын ныззылди, фӕстӕмӕ цыди. Стӕй мах ополчение уыдис, ма ополчениемӕ ӕз мӕ ме фсымӕр уыдыстӕм. Ме фсымӕр ансамблы кафейы дӕр уым кафыдис, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы дӕр ссыдис. Байдыдта виппайды юртӕ сахатыл виппайды хъӕуы Цъунара. Цъунара уӕдӕ уый ополчение та иннӕ венгыл уыдис. Мӕ фыццаг уӕдӕ ӕвдӕм августы. Ӕвдӕм августы Цъунары трагеди хайад байдыдта. Мӕ Мӕ цъус дӕлдӕр миномет ӕрхаудис снаряд. Ме носкъулыкӕй йӕ сӕр фердӕги. Мӕ мад мӕ мӕ ус дӕр, мӕ бинойнаг дӕр уым уыдысты хӕжорӕн. Йӕ фӕстӕ расӕххӕстысты. Мӕ мад варотамӕ, уый фӕстӕ та мӕ мад уыдис. Осколок фӕстӕмӕ аппӕрста, мӕ ус дӕр ӕм йӕ фӕстӕ хъыллист кӕнын байдыдтой. Сценӕ иумӕ кодтой, ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ме фсымӕры, мӕ мады, мӕ бинойнагы плен дӕр нӕ иумӕ кодтой, хсынмӕ дӕр нӕ хъавыдысты, афтӕ дӕр уыди, афтӕ дӕр уыдис. Фӕлӕ Хуыцау фӕрсы, Хуыцау фӕрсы растдзыстӕм, растдзыстӕм. Ивгӕ бакодтой уӕд? Нӕ. Рауагътой? Рауагътой, нӕ. 2004 азы гуырдзиӕгты ныхмӕ хӕсыдтӕ. Ӕстӕм азы ӕрцыди мӕнӕ ахӕм трагикон хабӕрттӕ. Дӕудхӕссӕг цӕуынц. Мӕнӕ нӕ ирон адӕмы уыдон скодтой сӕхӕдӕг, цӕмӕй сӕ нӕ удхӕссӕг уынӕм. Уыдон нӕ скодтой афтӕ. Ӕндӕр адӕймагмӕ куыд базурай, афтӕ дӕм дзуапп кӕнджынис. Ӕз дын дӕ сӕр куы ныкъкъӕрцц кӕнон, уӕд мын хо бузныг нӕ зӕгъдзынӕ, исты хуызы мын нӕ зӕгъдзынӕ бузныг. Мӕ уыдон та сӕры къӕрцц нӕ, фӕлӕ нӕ сӕгъдгӕ кодтой. Мӕ ӕз сӕ ирон адӕймаг сӕ куы нӕ хъумӕ уыно, йӕ удхӕссӕг афтӕ зӕгъӕм. Куы нӕ, куы мӕм афтӕ кӕсы, мӕ алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара, шы нын сарӕзтой. Ма ӕрмӕст ӕмбаргӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ хъуыддагӕй дӕр хъуамӕ ӕвдиса. Ӕз, хатыр мын бакӕнут, фӕлӕ ӕз мӕ удхӕссӕг нӕ уарзын. Мӕ бон нӕу гуырдзиаг ныхасмӕ хъусын. Афтӕ нӕй мӕнӕ хъуамӕ ма хъусын. Мӕ бон нӕу. Уӕд мӕнӕ зыр-зыр кӕнын байдайон. Гуырдзиаг зардмӕ хо культура ӕз аивады кусӕг дӕн мӕ уымӕ мӕнӕ культура иу мӕ адӕмы иу кӕны мӕ цыдӕртӕ мӕ куыддӕртӕ мӕ дӕ уыцы культурӕйы кусджытӕ кӕмӕ дысты, иннӕ культурӕйы кусджытӕ куы сагътой, уӕд уыдонӕй сӕмӕн нӕ уыдтой. Мӕ ансамбльтӕ в честь победы-тӕ мӕ диссӕгтӕ концерттӕ куы дӕттой, сӕ театры кусджытӕ оккупациятӕ куы журынч мӕ куы нӕ уозынч сӕхимӕ Уӕрӕсе актертӕ, уӕд уыдон цӕмӕн нӕ хъуыды кӕнынц, цӕмӕй журой культурӕ, аивад иу кӕнӕ мӕ хӕрима сабырдзинадыл ажурӕм. Мӕ мах никӕй хъыгдардтам, мах нӕхицӕн сырдтам, уыдон нӕм ӕрбацыдысты. Мӕ кӕд уыдон сӕхимӕ уыцы бар райстой, сӕхи уыцы шорты уый скъуыддзаг кӕнын байдыдтой хас адӕймаг сӕрави ма сӕра мӕ аивады кусы ӕви нӕ кусы, уӕд сӕхимӕ дӕр уыцы бар райсӕд. Мӕ фӕстӕмӕ сӕ аивад кӕд иугӕнӕн у, уӕд хӕуыл журӕд, мӕстӕй ӕз дӕр журджынӕн. Дӕ дӕ бон суайд гуырдзиӕгтимӕ херинтӕккӕ ныхос кӕнын, ома мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм байдон чапримиренитӕ ӕмӕ цыдӕртӕ? Ома гуырдзиаг Гуырдзыстон, Гуырдзыстоны чи сӕры, уыдоны кой кӕнынц. Махмӕ дӕр ис гуырдзиӕгтӕ. Мӕ уыдоны Гуырдзыстоны чи сӕры, цӕмӕй мӕ раст бамбарой, ӕз зонӕм, зонгӕ сты гуырдзиӕгтӕ, сӕ мыггӕгтӕ гуырдзиӕгтӕн кӕмӕн ис, немӕ сты, кӕйдӕр загъдау, мӕ учениктӕ дӕр сты, ахуыр сӕ кӕнын уыцы ирон ирӕттӕ сты, гуырдзиаг мыггӕгтимӕ нӕ куыд сӕ схонон. Бестауты Балоимӕ нын интервью уыдис, мӕ афтӕ загъта, Чъребайдам чи сӕры, ома гуырдзиаг мыггагимӕ, уыдон фылдӕр ирӕттӕ сты. Фӕлӕ дын ӕз кӕнын херын тӕккӕ гуырдзы чи сӕры, мӕнӕ мохӕмӕ хост чи дары хӕудмӕ. Ӕз нӕ журин семӕ, Алан, уымӕн мӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ ӕмбариккой, ӕз сын сӕмӕ хъуамӕ журон. Мӕнмӕ дис кӕсын байдал, мах куы журӕм, куы сидӕм гуырджымӕ, бафидауӕм мӕ мын нӕ бамбарут, сӕмӕ сӕм сидӕм. Махӕн, мах... Растӕй зӕгъӕм, иуылдӕр сӕм нӕ сидӕм, исохӕм одӕм. Исохӕм одӕм, ӕз уыдон куы кӕнӕм, мӕ усы адӕм та Ирыстоны номӕй журынч. Мӕ мӕнмӕ уый рост нӕ кӕсы, мӕ фыццагдӕр Ирыстоны номӕй кӕй журынч, уымӕн мӕ зӕгъӕм мӕ номӕй. Уымӕн мӕ кӕд уыдонӕн ис хъуыдытӕ мӕ уыдон чидӕртӕ сарӕзтой, сӕ Ирыстонӕн ӕз дӕр афтӕ нымайын, мӕ мӕнӕн дӕр ис уыцы ныхасы бар. Мӕ ӕз афтӕ журын, мӕ мӕнӕн гӕнӕнимӕ кӕмдӕр фылдӕр ис уыцы бар. Мӕ зӕгъон ӕз уыцы хабар мӕ хъуыды, уымӕн мӕ сӕм мах ӕз сӕм нӕ сидын, мӕ сӕм хъуамӕ ма дӕр сидиккам, уымӕн мӕ уыдон куы нӕ мбарой, уӕд куы куы ды куы бирӕгъ не схонджынӕ. Арсӕй не схонджынӕ, нӕдӕр ӕй тӕрхъус схонджынӕ. Куыз у куыз. Мӕм ды куыд сидыс, каркмӕ куыд сидой, афтӕ. Куызӕн хъӕуы, куызмӕ куыд хъӕуы журын, афтӕ. Мах Равзӕрстам сӕрибар шорт. Мах нӕ фӕнды гуырзӕимӕ. Мӕ ма йемӕ куы нӕ фӕнда, уӕд ӕз хъуамӕ машы хуызы йемӕ шалмӕ банымайу нӕ хӕдбарджинад. Мӕ шалмӕ ӕрфыстой уже гӕххӕтт мӕнӕ они применение силы кӕй сыхуыйны. Мӕ шалмӕ хатыр ракурут. Мӕ шалмӕ хатыр ракуру ялон, уӕд мӕ мах шал хъуамӕ шауыл хъуамӕ журӕм алон. Мах хъуамӕ нӕ жесткий хъуамӕ ушы форс мидӕ хъуамӕ жесткий нӕйы мӕ нӕйы ницы хуызу. Фӕндаг рыхгӕдтам, рыхгӕдтам ӕй. Шалты хъуыды кӕнӕм. Тӕригъӕд у чидӕр. Мӕ уыдон цӕмӕн нӕ хъуыды кӕныс, мах кӕй уыдыстӕм, тӕригъӕд ӕртӕ мидӕг, алон. Уыдон мах, мах фаг фӕкодтам, мӕнӕ уыдон афтӕ сты, мӕ сын мах нӕ демократи равдисӕм, нӕ рӕхгӕдтой фӕндаг махы. Афтӕ хъӕумӕ рӕхгӕдтам. Гыццыл уый мӕнмӕ кӕсы, зоныс куыд хо чидӕртӕджы зынджинад бавзарджын, фӕлӕ иумиагӕй нӕ паддзахадӕн уый афтӕ хъуамӕ уа. Мӕ мах та хъуамӕ райсӕм, уымӕн мӕ афтӕ хуыздӕр у, афтӕ хъуамӕ уа. Гыццыл, гыццылон хъуамӕ сӕрбӕрзондӕн. Худӕгзонал ахӕм проект уыдис, фӕсивӕдон проект. Мӕ уыди тынг популярон хам Хуссар Ирыстоны. Мӕ сӕмӕ ныппырхи. Ды дӕр джихъозыдтӕ. Худӕгзона намодарӕй, мӕнӕ журналон намодарӕй кӕронмӕ нӕ саргъ кодтой. Сӕмӕ нӕ зоныс, усы сыппор пацан чи уыдысты, уыдон афтӕ нӕ ӕвиппайдгӕ нӕ сарӕзтой нӕ дӕр. Сӕ фӕнди саразын изынц. Хӕсты фӕстӕ уыдис нӕ фыццаг концерт. Хӕст фӕцис мӕ республикӕйы фыццаг концерт мах радтам. Ме дӕумӕ гӕсгӕ сӕм радтам. Январы. Сӕмӕй ӕмбӕрстам ӕй, мӕ мӕнӕ усы хӕст, хӕст, хӕст кӕй уый нӕ ӕлвасы бынтон йӕхимӕ ӕмбӕрцӕй. Мӕн дӕр, алкӕй дӕр. Бежонты Хсор йӕхӕдӕг хайадисӕг усы хабӕртты, хӕсты хабӕртты. Ме мбӕрстон мӕ адӕмы хъӕлсы дӕр, сӕмӕй сӕ гыцъыл, гыцъыл сын хъӕлзӕгдзинад фенын кӕнӕм, гыцъыл сӕ аирхӕфсӕм, аирхӕфсӕм, мӕнӕ хӕуджӕх ныхас у. Сӕмӕй гыцъыл ахудуй мӕ усы хабар, усы кӕсы трагедион рсыди, гыцъылджы рахизуй. Мӕ фыццаг концерт ӕрдӕгазы фӕстӕ радтам мах. Уыдис нӕм ӕзог зал. Мӕнӕ тъема иуылдӕр уыдис хӕстыл, гуырдзиӕгтыл. Гуырдзиӕгтыл худтыстӕм. Мӕнӕ иуылдӕр хъуыды кӕнджысты Вендиктӕн, Вендик ӕусы, ӕусы видеоты дӕр ӕппӕрстой, хӕуи рахастам. Уыдис нӕм, ну, ӕмбӕрцӕй нӕ хъуыды уыдис, цӕмӕй, мастӕй иу концерт, дыууӕ концертмӕ бамбӕрстон, мӕ адӕмы хъӕуы. Иросагиа дууиос концерттӕ дӕр нӕм нӕ уыди, ӕмӕ мӕнӕ равзары адӕм кӕдӕм суй. Фӕлӕ нӕм фӕсивӕд тынг сыдысты. Хъуыдыйӕ кӕнын. Мӕ хъуыддаг ма сӕ мидӕг ивзынц. Ныр дӕр мӕнӕ ӕфтдӕсазжыдтӕ, ссӕдзазжыдтӕ нӕ, уымӕ мӕнӕ стӕр бирӕ рӕстӕг росыдис, дӕсаз росыди. Фӕлӕ ныр ӕфтдӕсазжыдтӕ мӕ ссӕдзазжыдтӕ тынг хъуыды кӕнынц мӕ Айразмӕ Инстаграмы куыд рекламӕйы хуыз афтӕ нӕ, фӕлӕ ну, Эдман уыдис, ничего приятного мын уыдис ӕмбӕрц. Инстаграмы фӕзындис страница худӕг зона. Нӕ федтон ӕвӕццӕгӕн хин мухаттӕ ин уыдӕттӕ ничи аразынис. Стӕй Бекъойты Филиппмӕ фӕзырдтон уый Инстаграмы стӕр худӕг. Ӕвӕццӕгӕн уый уыдис уый дӕр уарзы худӕг зонотӕй ахӕм усхохыл. Ӕз дом нӕ дӕн. Стӕй йӕхимӕ ныффыстон. Зӕгъын, ну, шабадовыс. Мӕ випподгӕн нӕ поздта, да тодом шықау. Зӕгъын, куыд мӕ шықаудзӕн, уышы ном. Хотырдом стӕртӕ куыддӕртӕ на дом да бостын. Мӕ хъуыдофтӕлдисит, уома в честь ушы худӕг зонӕндом, тынг домӕй уарзтун. Хотыр бокӕн ушы перепиской куй кӕн, медӕн, может. Фӕлӕ мӕ гӕсгӕ ӕвзӕрӕй ницы нӕй. Лӕппу систа мӕ худӕг зонайы номыл страница бакодта, мӕ же ӕттӕвӕры худӕг нывтӕ, худӕг ахӕм стӕртӕ. Уый ма сӕмӕн ӕй журын, уыцы худӕг зоно кӕсы, уымӕн нымодӕр сӕрӕм. Николунди хъуыды сӕмӕртын былотмӕ концерт раттат. Ерындӕр хъавӕм. Ерындӕр хъавӕм. Фӕхонджына. Билеттӕ уӕй кӕнджыстӕм, мӕ бон хӕнджына рошӕвджына. Шолдар озрозмӕ соростой театр юного зрителя. Мӕ хъуыды кӕнын, уӕд интервью жырдтой умо иозы фӕстӕ результат фенын кӕнджыстӕм. Стӕй куыддӕр бонымӕг ёсы хабармӕ сӕмӕ. Нӕ бонымӕг ис, мӕ бонымӕг и. Уыцы театр ис сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны Дворец детского творчества. Мӕ уым кусӕм сӕмӕ алы президентский елка кӕсывӕй на Новый год спектакль сӕвӕрӕм, спектакль полноценный. Мӕ сӕ уым хъазӕм, мӕ мӕ сывӕллӕттӕ тӕккӕ иу дыууын фондз куыддӕр сты, алыхуызон кары сты, авдазӕй 18 ӕнгты, 18. Мӕм сӕуынч сӕрӕй мӕн хсай уыдысты. Хсай адӕймаг мӕм ӕрбасти сӕрӕй, кусӕм. Мӕ хъуыддаг сӕ мидӕг изонынц, нымӕг нӕ басис, уымӕ мӕ зӕгъӕм, Ошиос факультет гом кӕнынмӕ хъавынц, ну, мӕнӕ университеты гом кӕнынц факультет. Мӕ мӕ фондз адӕймаг хъуамӕ боса уырдӕм фӕнды сӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццагдӕр спектакль сывӕллӕттимӕ кусӕт спектакльтыл хъуамӕ фыццаг ма хъуыды кӕна, фӕлӕ цӕмӕй уыцы сывӕллон равзара актеры дӕсныйад, цӕмӕй зӕгъа, мӕнӕ мӕ хъӕуа, хъӕуы мӕ, мӕнӕ куыд хорз у, мӕ цӕмӕй сомбон равзара, уымӕн мӕ кадртӕ нӕ хъӕуы ӕрдӕбоныл зырдтам, мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ банымӕги фыццагдӕрыл кусӕм, спектакльтӕ алы аз дӕр ногтӕ сывӕрӕм, тынг цымыдисон вӕййынц мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ тынг фӕцин кӕнынц. Мӕ иннӕрдгӕ та фондз сывӕллон кӕй цӕуы, ӕрмӕст махӕй. Цӕмӕй актертӕ суой, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнтыст у. Уӕд ма мын иу фарстыл сжопкӕ сывӕллӕтты куы райдыдтон кӕнын, ӕмӕ херынтӕккӕ уозут телевизионный шоу офтӕ схонӕм кофт хуыйны, кӕсы сывӕллӕттӕ сӕхи ӕвдисынц ирон кофты. Йӕ идеология, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз усы хабар у, тынг хорз сывӕллӕттӕн уарзын кӕнут ирон кофт, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Фӕлӕ мӕм иу фарстой мӕхӕдӕг уыдтӕн уӕ костингмӕ, сывӕллӕттӕн нӕ фӕтӕригъӕд кӕнын бойдоз. Куыннӕ сой сын бойдоут уӕдӕ? Уымӕ мордырсыддӕр мидӕгимӕ мах уарзӕм тӕригъӕд кӕнын. Уымӕн мӕ конкурс у конкурс. Ды уагӕвӕрд загътай, куыд хъуамӕ уа. Сывӕллон уый ӕмбаргӕ ӕрбацыдис ахауджын ӕви та баззайджынис. Мӕ стӕй сын мах куы тӕригъӕд кӕнӕм, ӕд сын сӕймӕ иуылдӕр тӕригъӕд кӕнӕм, мӕ сӕ афтӕ уазӕм. Уымуатчы результат нӕ росӕ. Сомбонджынӕуджын результат, еныр нӕ, нӕ сомбоннӕуджыни. Мах софтӕ куы схъомыл кӕнӕм, мӕ мӕнӕ дын фӕтӕригъӕд кӕнджынис. За красивые глазки куыд фӕхонынц, уӕд афтӕ даотджынис, мӕ уӕд усы сывӕллонӕй сыхъумӕ роса. Ус сывӕллонӕй зонджынис, мӕ мӕнӕ уымӕн фӕтӕригъӕд кӕнджын, ам сӕйраг ӕз сызонын уый нӕу. Сӕйраг у, уый мын фӕтӕригъӕд кӕна. Мӕ сывӕллон нӕ сӕттӕ кӕн, уӕд нӕ рӕзы, мӕ профессионалты нӕ уӕд нӕ уыджынис. Дӕхи сӕни хъӕбултӕ, дӕхи сӕни сывӕллӕттӕ мӕ дӕ цы фӕнды раттын дӕ хъӕбултӕн? Фыццагдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллон мӕ хъӕбул ӕмбара, кӕм сӕрви. Фыццаг мӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллон ӕмбара нӕ истори куыд уыди, нӕ зын истори, нӕ историйӕ нӕ зын хӕйттӕ мӕнӕ уыцы хӕстӕ кӕд уыдысты, мӕ сывӕллӕттӕ уыдон хъуамӕ зоной. Хъуамӕ зоной, чи сӕ сагъта. Сӕ мӕдты ма сын сӕ фыдты, сӕ дедушкӕты сын чи сагъта, уый мӕ фӕнды. Уымӕн ма мах нӕ истори куыннӕ зонӕм, уӕд мах махӕн сӕ сомбони. Ома патриотизм. Патриотизм усы уӕд сомбон нӕ сывӕллоныл гыццылӕй куыннӕ бакусӕм, алыхуызоны дӕр кафынӕй дӕр, зарынӕй дӕр, хъазынӕй дӕр, спортӕй дӕр ӕмӕ историйы хахта сӕйрагдӕр у. Уымӕн ма уӕд мах сӕ ирӕттӕ уыдыстӕм, сомбон ӕндӕрхуызон куы байдайӕм журнал. Абон сын мах уымӕ сӕ сӕры вӕрӕм, куыд уыди, мӕ цы уыди. Симды сӕуы ивӕнзинӕдтӕ. Дӕхӕдӕг дӕр кофыддӕр тоз гъӕлдӕн симды кофыдтӕ. Мӕ сӕм сӕстӕй кӕсыс. Ивӕнзинӕдтӕджы хъуыди. Иумиагӕйджы хъуыди ивӕнзинӕдтӕ. Хъуыдис, уымӕн ӕмӕ уӕдтам иуылдӕр Ӕз иу аз, дыууӕ аз ме мбӕлттӕм нӕ ныххатыр кӕнджысты, се хсӕн дӕр ӕй загътон. Иу аз, дыууӕ аз сӕм нал сыдтӕн сӕ концерттӕм. Уымӕн мӕ сӕм базыдтӕн ӕмӕ мын зын уыдис. Зын сӕвӕдис артисттӕджы хорзи, хорз уыдис мӕ джерын дӕр. Фӕлӕ семӕ куыст нӕ сыди. Куыст сын нӕ уыди. Куыст сын ничи дӕтта. Мӕ адӕймагӕн куыст куы нӕ уӕдта, уӕд хъуамӕ истӕмӕй архайа, исты хъуамӕ араза. Загътой афтӕ, ома иу азы фӕстӕ сараздзыстӕм концерт ӕмӕ ӕрхондзыстӕм нӕ зрители босӕвдӕусы концертмӕ. Уый ӕрмӕстдӕр хӕумӕн, цӕмӕй сӕ фенон сын бантысти. Фӕндид мӕ, цӕмӕй сын бантыса, цӕмӕй тынг концерт равдисой, уымӕн мӕ махӕн уый у нӕ симд, нӕ ансамбль, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Шолдӕр азы размӕ ды ӕмӕ Бестауты Юля сарӕзтат нывӕфтыд фильм 1920 азы геноциды тыххӕй. Кӕсы, сымах фенын кодтат, сӕгӕйдӕр Хуссар Ирыстоны сыссыдис мӕ адӕмы куыд мардтой, куыд сыгътой хъӕутӕ. Ӕмӕ йӕ херынтӕккӕ мӕнӕ афтӕ схонӕм, нӕг фӕлтӕр чи у, ома фӕсивӕдӕн, уыдонӕн ӕй бамбарын кодтат, хӕусы кинойы фӕрсы сытӕсыдис мӕ херынтӕккӕ уже фӕлтӕр зонынч. Уымӕ федтой хуызы хуызы мидӕгӕй федтой. Всем известна книга «Дневник» того же Валико Джугели, которую цинично называется «Тяжелый крест», где он описывает те зверства, которые чинили его гвардейцы. К тому, чтобы квалифицировать это преступление как факт геноцида, имели место быть. Абон нӕ иумиаг знӕгтӕ мах сӕхджысты, фӕлӕ мах амарынӕй ирон адӕмы скуынӕг кӕнын сӕ бон нӕ бауыди. Мах фӕстӕ сӕ ныхмӕ ралӕуджысты минтӕ. Ӕрмӕст уӕлахизӕн ирон адӕм! Владимир радтат хъуыдыйӕ кӕнын Къостайы премиямӕ. Мӕ сӕмӕ дӕр хӕусы кино кӕсыс мах сарӕзтат. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъын, бойдон на голом энтузиазме. Мӕ кӕсы фӕсарӕнты дӕр бирӕ премитӕ райста. Хъыгагӕн, хом усы преми нӕ райста. Дӕумӕ гӕсгӕ шиннӕ? Шолдӕрӕй уыдыстӕм йӕ номинацийы. Шолдӕрӕй уыдыстӕм. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ махӕн хъуамӕ радтаиккой. Уый тыххӕй нӕ журынмӕ ды хомбодыс. Уыцы кино кӕй кӕсодис, уымӕ бакастис бирӕ адӕм. Мӕ федтой бирӕ адӕм. Мӕ йӕ афтӕ мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъӕн, чи социальный нагрузка чи уыди, уымӕ мӕнӕ адӕммӕ шы бахаста, уыйас уиппӕт адӕммӕ. Мӕ уиппӕт адӕм бамбӕрстой, мӕ идеологически дӕр сосрост у. Уый хотыр бакӕфӕлӕ картинӕимӕ ӕз иуырдыгӕй никуы сывӕрдзӕн. Зӕгъӕн мӕ хъуыды бамбӕрстон дӕ, Алан, мӕн цъус фӕнди ӕмӕ йӕм барой мӕ ус куыстӕ кӕд уындысты, уыдон дӕр сты адӕмон артисттӕ уыдысты, уымӕ нӕ ныхмӕ чи лӕууыди, афтӕ зӕгъон, нӕ, уыдон адӕмон артисттӕ ӕмӕ адӕмон нывгӕнджытӕ сты, стыр адӕм сты. Сӕ нӕмттӕ сын нӕ журын, кӕй фӕндой сӕ базонджыди. Сӕмӕ нӕ журын. Мах рамбылдтам. Хъӕлӕсбарӕн куы уыдис, мах систам фылдӕр. Фӕлӕ джы хъуыдис авд сисын. Эдмӕ гӕсгӕ афтӕ уагӕвӕрд афтӕ у, авд джы хъуымӕ сисай, уӕд ӕмбулыс. Фӕлӕ джы мах авд нӕ систам, фӕлӕ ӕппӕт фондз систам, ӕппӕт фылдӕр мах систам. Уый дӕр хорз у. Фӕлӕ мӕнӕн дӕ идеологийӕ куы кӕныс, уый ӕвӕццӕгӕн чидӕртӕ ферох кӕнын байдайы. Сӕгӕй мӕн хъыг у, ӕмӕ уый ппӕт ӕндӕр фӕлтӕртӕ, фӕсивӕд дӕр ыл бакуыстой, мӕ сӕгӕй дзӕбӕх рацыдис мӕ. Ихатт нӕй гӕнӕн зӕгъын молодой адӕмӕн, зӕгъын, мӕнӕ молодцы стут ӕмӕ мӕнӕ хосы преми. Нӕвдигӕнӕн офта алы хаттӕй кӕрӕдзи кӕрӕдзи хсӕн дих кӕнын хатыр мын бакӕнӕт алчидӕр, ӕз журын мӕ хъуыды. Ме алы хатт дӕр кӕрӕдзи хсӕн куыддӕр мӕнӕ ӕрномӕн бӕлццон иннӕ хаттӕй уымӕн ротджыстӕ мӕ йын Ростӕм кӕсы. Алан хъыгагӕн, ӕз астӕкӕ хицауады кой нӕ кӕнын. Хицауады хабар нӕу. Фӕлӕ хистӕртӕ чи сты, мӕнӕ карӕй Стӕмты йеддӕмӕ сӕ ӕндӕр ничи хъуыды кӕны, цӕмӕй схъомыл кӕной ӕндӕр сӕхигъуызон кӕстӕр. Сӕхи хохыл кӕй сосӕуой. Махмӕ Хуссар Ирыстоны азтӕккӕ афтӕ, афтӕ уӕнӕ бирӕ сты. Солмӕдыл фӕнджиоз сыххӕст ӕви хсайоз ӕви ӕвдайоз, сӕ бирӕ никӕй не фхӕрын. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат и, фӕлӕ уӕдмӕ дӕ нӕ нымайынц. Уӕдмӕ дын, куыд ӕй зӕгъон, уӕдмӕ дӕ кӕстӕр. Хӕусы кӕстӕр нӕ цъӕл кӕнын бойдо. Цы-фӕнды корозой, уӕддӕр дӕ кӕстӕр. Мӕ хотыр бакӕнӕд, фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр мӕ усы кӕстӕр кӕсы, уый хистӕрӕй бирӕ стӕртӕ сарӕзта. Мах хъуамӕ хъуыддагмӕ кӕсӕм. Итог шы сарӕзта. Афтӕ дӕр вӕййы мӕ 10 азы мидӕг, 20 азы мидӕг ницы сарӕзта, фӕлӕ ӕвзонг ӕрбастимӕ уый 3 азмӕ, уый 20 азмӕ шы нӕ сарӕзта, уый 3 азмӕ сарӕзта. Фӕлӕ ничи уыны, уымӕн ӕмӕ йыл фӕнджы аз нӕма сыххӕст. Ӕз уыдӕй журын нӕ, афтӕ у. Ӕз дӕу кӕс кӕстӕрӕн. Афтӕ у, фӕлӕ раст у. Мӕнӕ зӕджы хъӕуы, Шагат Ирыстоны. Фарон ӕви ацы уыдис адӕмон артисттӕ радтой. Адӕмон артист, ӕз мӕхицӕн адӕмон артист нӕ дубын, ӕндӕр ӕндӕр шедӕр кой кӕнын. Мӕм ӕхсызгон уыдис, 36 ӕмӕ 37 азтӕ кӕуыл сӕ уыдонӕн радтой адӕмон артисттӕ. Ома, кӕд сӕм ӕмбӕлы, уӕд сӕ се нӕ Ома ӕз дӕр уый кой кӕнын. Адӕймаг шалмӕ базарон достимӕ сӕмӕ хъӕуы. Мӕн адӕймаг куы куса, дын хъуамӕ радтай сӕм ӕмбӕлы, уый хъуамӕ йӕ схорзӕх кӕной сӕмӕ. Сӕмӕ йӕ сом дӕр бофӕнда саразын. Сӕмӕ йӕ ӕмбӕла, уый стимул хуыйны. Мӕ мах сӕмӕй мӕ роз бамбаруй. Ӕз зарӕд хистӕртӕ фхӕргӕ нӕ кӕнын. Сӕмӕ йӕ фехъусуй. Мӕ сӕ фӕстӕ схъомыл кӕнуй кӕстӕртӕ. Офтӕн ӕз журын мӕ ус хистӕр рохизӕт мӕ кӕмӕндӕр бынат ротӕн кӕныс дӕр. Хъомыл кӕнӕд сӕ фӕстӕ. Ӕрмӕстдӕр кӕнынц сӕхимӕт. Мӕнӕ Битарон, Чочиты Боря, Плиты Гацыр. Ӕвсыртӕн у мӕ бон у зӕгъын, кӕдон мӕнӕ хистӕртӕй бынӕтты кой нӕ кӕныс, хистӕр адӕмӕй кӕдон ӕз усы ахаст федтон мӕ мӕнӕ куыд кӕстӕр афтӕ мӕм куыд кӕстӕр афтӕ жырдтой мемӕ мӕ Ома размӕ та сӕ ныхасӕй мӕ ӕмбӕрстой мӕ мӕ ххуыс кӕнын чидӕр формӕйы сӕ ныхасӕй дӕр кӕмдӕр мын зонд башамон чола нызофта нӕ журмӕ мын диссаг дӕттуй мӕм премиа дӕттуй зонд амонын у хистӕры нысан мӕ дын уыцы хистӕр зонд куы нӕ амона мӕнӕ куыд хистӕр афтӕ уӕд мӕ дарддӕр йӕ премиоты дӕр нӕ хъӕуы нӕ олон. Мӕ мын куы рбосӕм ӕмӕ куы зӕгъон, мӕнӕ дын дӕ хурзмӕ бӕллынмӕ ма мӕн афтӕ хуыздӕр у, мӕ афтӕ бакӕнӕм, уӕд сӕ фӕнды кӕстӕр дӕр олон. Афтӕ зӕгъджын, дӕ сӕрӕмон бирӕ хистӕр. Зуд мын кӕй босомыдтай ӕмӕ кӕй нӕ фӕрӕдийын кодтай абон ӕви сомбон. Уӕд ӕз скодтам кинойы коймӕ Денис киностудио. Куыдӕй зонын, афтӕ президент дӕр баххуыс кодта, дӕхӕдӕг дӕр бирӕ куыст бакодтай, цӕмӕй Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны фӕзына йӕхи сӕрмагонд киностудио. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы дын нал уынын дӕ кинотӕ. Иоз нишол сарстам, иоз бирӕ нӕу киностудиан, мӕ кинойӕн уымӕн мӕ кинотӕ кӕд уыныс, уыдон азгай мӕ дыгай мӕ ӕртыгай аз сӕттӕ кӕнын байдайынц. Нӕ киностудиа уый размӕ ӕз мӕ Бестауты Юляимӕ махимӕ кусӕм нӕ проекттӕ иудӕр иумӕ. Мӕ уый размӕ сытӕ сарӕзтам, уыдон ракодтам мах киностудиамӕ, сӕмӕ ну официалон ӕгъдауӕй шутты дӕр ну, нӕ гӕххӕтт дӕр, печат дӕр, ну куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕмӕ ӕддӕмӕ кӕдӕм фӕзырдтой, мӕ хабар у. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, киностудийы нӕ фӕрӕзтӕй ницы хуызы. Уый размӕ сӕ истом нӕ фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ куыд уый зонынц, уыцы актер ӕмӕ уыцы оператор ӕмӕ уыцы Адӕймагмӕ чидӕр хъӕумӕ иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатт куы ӕрбазуры ӕмӕ дӕ куы бамбара ӕмӕ дын куыд мӕнӕ де мбал, дӕ хион, де мкусӕг, афтӕ дын куы баххуыс кӕна ӕмӕ баххуыс кодтой. Уӕдӕ ирон ванды 35 минӕй куыд хъуамӕ саразай, ӕххуыс бакодтой адӕм. 102 адӕймаджы уыди, мӕ дӕр ӕххуыс бакодтой. Мӕ сӕ стыр бузныг. Мах иумӕ сарӕзтам, ӕз ӕй нӕ сарӕзтон, уый мах иумӕ сарӕзтам. Дменисы адӕмы скъолатӕ. Дӕуӕн дӕр ӕмӕ ус адӕмӕн чидӕриддӕр джодис иуылдӕр ын стыр бузныг. Мӕм чи нӕ бакасти, уыдонтӕм бакӕсӕт у тынг хорз кино. Фӕлӕ Алан усы ӕххуысӕн дӕр кӕрон вӕййы, нӕхирдыгӕй уымӕ сӕлхатдзӕн хъуамӕ фӕзурон. Хъӕуы фӕрӕзтӕм. Президентмӕ бахатыдыстӕм, нӕ усы киностуди дӕр нӕм уый размӕ фӕкастис, кӕсы нӕм, раст зӕгъгӕ, мӕнӕн сӕстмӕ хъус ныхӕстӕ не сты. Техникӕ дӕр нын балхӕдтам, дзӕбӕх суммӕйӕн. Мах усы техникӕйӕ сарӕзтам фарастӕ иумӕ, документалон фильм кӕсы, уым ус техникӕйӕ систам. Дарддӕр киностуди куы арӕзтон, уӕддӕр президентӕн загътон, уымӕн мӕ куыд зоныс, президент президент сӕмӕ кӕн, уымӕн мӕ сӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ стӕм мӕ президентмӕ хъӕуы иуылдӕр журын. Мӕ зонӕм, мӕнӕн баххуыс кӕнджынис, мӕн нӕ хъуыддаг саразынис. Ххуыс кӕны ӕндӕр президент, дарддӕр фӕнд кӕнӕм, 100 азмӕ, геноциды 100 азмӕ хъуамӕ саразӕм документалон нывӕфтыд фильм, нӕмӕнгӕй хъуамӕ саразӕм куыстыл сӕуы цъусгай, мӕ январы исын байдауджыстӕм. Ахуыр куы фӕдӕн, мӕнӕ президент кой кӕны, уым ӕххуыс кӕны, не ххуыс кӕны. Джабелич дӕр ӕххуыс кодта, Тъибилов дӕр ӕххуыс кодта, ил дӕр ӕххуыс кодтой, фӕлӕ ам ӕндӕр хуызон ӕххуыс ам ам ӕххуыс сӕ куыд президент афтӕ нӕ ӕмӕ мӕнӕ ӕз президент дӕн. Ахуыр рӕстӕджы ӕхсӕл тынг тыхстӕн. Мӕ Анатолий Ильичмӕ фӕзырдтон, ӕд президент нӕ уыдис. Нофтдзӕн ӕхсӕл тыхсын ахуыр студентовге. Мӕ мӕм куы ӕхсӕй куы баххуыс кодта, ӕхсӕл дӕр зӕрдӕ сӕ иу ныхасыл сӕ зӕрдӕлон. Ӕз мӕ къух райстам ӕм нофтӕ, кӕмӕ сӕстӕмӕ кӕсым ӕм нофтӕ. Ды дам Ирыстоны хъӕуыс, рыздӕхтам и фӕстӕмӕ. Итак, короткие вопросы, короткие ответы. Блиц. О чем ты сожалеешь в жизни? Ни о чем. Роль твоей мечты? Отелло. Твой любимый фильм? Мстители. Лучший актер всех времен и народов? Луи де Фюнес. А лучшая актриса? Софи Лорен, ветчика. Какую роль бы ты никогда не сыграл? Ромео. Мам, я никого Сильно. Мама Марульнау. Ты когда-нибудь завидовал другим? Да. Чему? Ну, белой завистью. Что тебе не нравится в себе? Нӕвӕндондзинад. Мӕ ӕндӕр адӕмы та цы нӕ уарзыс? Сайын. Куы сайын байдонч. Ӕви? Ӕмӕ фӕстаг фарста. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы у амонд? Бинонтӕ. Хӕйуыдис Гри Мамитӕ.